So hello guys, welcome back to my new video. Tini haino hai ang norokni bwskango phaikha kaisa kok kwcharnai hinwi rongo. Hinkhe 1434 ter tiring palaiya thang tongo chini Twi Bandar kami o. Norok jotono manjak phaiphidi, tei enjoy khlai phaiphidi, tongthok laidi. Tini 20 tarik tei khwna hinkhe 21 tarik, 2 din wngnai zonal level. Khe norokno jotono lamsogo phaiphidi. Norok Tiprasa Thinang YouTube channel subscribe khaina di, oro norok cover dance tei vlog video tei music video rok nugwi mannai. Tei hinkhe Dipung Rasing vlog hinkhe ani mung twi oro hinkhe vlog nugwi mannai ani personal vlog. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo.